وما في القوم مثلهم يا أهل أحقافي من نسلكم رسل يا أرض عاد وما في القوم مثلهم يا أهل أحقافي من نسلكم رسل هود ينادي إلى الإسلام معتصما وأنتم الباس كم دلت لكم سبله كل الحضار مهما شط مهجرهم يا مهد جندتكم طابت لكم نزله كل الحضار مهما شط مهجرهم يا مهد جندتكم طابت لكم نزله. من حضرموت سلام للأولى رحلوا شرقا وغربا سادوا أينما ارتحلوا من حضرموت سلام للأولى رحلوا شرقا وغربا سادوا أينما ارتحلوا يا مسقط الرأس والأجداد تندبكم نحو الجذور هلموا ها هنا المثل قم فاسأل الكون عن تاريخ أمتنا لحد الغزاة ولحن الشوق ينفتل قم فاسأل الكون عن تاريخ أمتنا لحد الغزاة ولحن الشوق ينفتل. بسم الله الرحمن الرحيم، حياكم الله مشاهدينا الكرام مشاهدي تلفزيون حضرموت في حلقة جديدة من برنامجكم جذور حضرمية. جذور حضرمية يأتيكم في الموسم الثالث برعاية رسمية من بنك حضرموت ورعاية رسمية من شركة سهالة التمليك المحدودة. في هذه الحلقة نستطلع جانبا من جوانب نجاحات المهاجرين الحضارم وأحفاد المهاجرين في تلك الدول التي هاجر إليها أجدادهم وآباؤهم منذ القدم. حلقتنا هذه تدور حول مكافحة الفساد، وضيفنا هو محقق أول في هيئة مكافحة الفساد هنا في جمهورية أندونيسيا، هذه الجمهورية التي أسهم الحضارمة وأحفادهم كأحد مكونات هذا المجتمع الأصيل في بناء هذه الدولة والحفاظ عليها. تخرج من أكاديمية الشرطة ثم ترقى شيئا فشيئا حتى صار محقق أول كأشهر وألمع نجوم وأشجع نجوم التحقيق وأبطال مواجهة الحقيقة، وكذلك أيضا إحقاق الحقوق والشفافية وما يتحدث عنه العالم اليوم من معايير ومقاييس دولية لمكافحة الفساد. معايير الشفافية التي يتطلع إليها كل شعب يؤمل في الرجاء وكذلك أيضا في أن ينعم بثرواته. فمع الفساد لا قيمة للموارد مهما كثرت. في مواجهة الفساد تنعم البلاد حتى وإن كانت الموارد لتلك الدولة محدودة جدا. إذن مع ضيف حلقتنا هذه ليطوف بنا ويجول ويصول في معالم مواجهة الفساد، كيف يفرض الرجل النزيه وكذلك أيضا الدولة التي تحرص على صون مواردها على إنجاز هذه الملفات الصعبة والشائكة والوعرة. مع ضيف حلقتنا فإليه. حياكم الله مشاهدينا الكرام مع فقرة ضيف الحلقة. ضيف حلقتنا هذه ضيف استثنائي وسوف يجول بنا ويصول في ملفات التحقيق ضد الفساد،
ضيفنا هو سعادة المحقق، محقق أول في هيئة مكافحة الفساد في أندونيسيا، سعادة السيد نوفل بن سالم بن عمر بن أحمد باسويدان. أهلا وسهلا سعادة السيد نوفل. أهلا وسهلا دكتور حياكم مبارك. الله، شرفتمونا في برنامج جذور الحضرمية. أهلا وسهلا بكم. مشاهدينا الكرام، قبل أن نبدأ حوارنا هذا الشيق جدا في عالم التحقيق والتحقيقات المحلية والدولية وفي قضايا الفساد والقضايا الجنائية والمالية إلى غيرها من القضايا التي جال وصال فيها وفي التحقيق فيها، ضيفنا سوف نذهب ابتداء إلى حضرموت، حيث الجذور الحضرمية هناك في مدينة شبام الطويلة. نشاهد سويا تقريرا تلفزيونيا عن شبام الصفراء، فإلى شبام ثم نعود بعد التقرير ونواصل حلقتنا هذه. في قلب وادي حضرموت تتربع شبام كواحدة من أكثر المدن إثارة لدهشة الباحث والزائر معا. مدينة طينية شامخة لقبت بمنهاتن الصحراء لما تتميز به من ناطحات سحاب مبنية من الطين ترتفع في فضاء الوادي. منذ تأسيسها في القرن الثالث الميلادي ثم إعادة تشكل نسيجها العمراني في القرن السادس عشر، قدمت شبام نموذجاً مبتكراً ومتفرداً للتخطيط المدني العمودي، حيث تتراص البيوت متعددة الطوابق داخل نسيج حضري محصن بسور يحميها من الغزوات والفيضانات. هذا النمط التخطيطي والعمارة الطينية البارعة جعل من المدينة مركزاً تجارياً وزراعياً مهماً في حضرموت، خصوصاً في فترات ازدهار تجارة اللبان والبهارات، ومحطة رئيسية على طرق القوافل. اليوم تزداد مكانة شبام رسوخاً بكونها مدينة مدرجة على قائمة التراث العالمي لليونسكو منذ عام 1982، بوصفها شاهداً استثنائياً على عبقرية الإنسان في التكيف مع البيئة الصحراوية، ومختبراً حياً لفن العمارة الطينية الذي يغري الباحثين والمصورين والسياح من مختلف أنحاء العالم. أهلا وسهلا مشاهدي تلفزيون حضرموت مرة أخرى من جديد، بعد أن شاهدنا هذا التقرير التلفزيوني عن هذه المدينة العتيدة، المدينة التاريخية، مدينة شبام، منهاتن الصحراء، ناطحة السحاب الطينية، إحدى بصمات الحضارم العريقة. نعود ونبدأ في حوارنا مع أولئك الذين انطلقوا من تلك المدينة وصاروا في هذا الوطن من أهل هذه البلد في جمهورية أندونيسيا كجزء من النسيج الوطني في هذه الدولة جمهورية أندونيسيا. سعادة الأستاذ نوفل، ماذا عن البدايات العلمية؟ وما شاء الله الحياة حافلة وطويلة. ندخل سريعا. الميلاد كان في 1977، بعد ذلك بدأت الحياة الحافلة العلمية. نأخذ سردا سريعا لأهم المحطات العلمية في حياتكم. Ana Novel Baswedan. Pendidikan saya dari SD di Semarang, SD Citarum, SMP Negeri 4 Semarang, dan 3 tahun di SMA Negeri 2 Semarang. Setelah itu saya melanjutkan pendidikan di Akademi Kepolisian. Saya lanjutkan sekolah sarjana hukum di bidang hukum dan ilmu kepolisian. Dan saya menyelesaikan gelar Master Magister Hukum Pidana di Universitas Padjadjaran Bandung. ما شاء الله، حياة علمية متخصصة في تخصصات حساسة جدا. نبدأ لو عدنا إلى البكالوريوس، هي ربما أول بداية التوجه نحو التحقيقات ونحو الجانب الأمني.
لماذا ما الدوافع التي دفعتكم لاختيار أو للذهاب إلى أكاديمية الشرطة؟ ربما هذا غير شائع في الحضارة في Ya, saya dulu awalnya saya bekerja wirausaha, tapi kemudian walaupun wirausaha saya termasuk bagus dan sukses, tapi saya kemudian berpikir apabila saya bisa mengambil profesi sebagai polisi, sebagai penegak hukum, maka saya bisa membantu orang banyak. Dan itulah awal mula kemudian saya mau masuk kepada Akademi Kepolisian, sekolah hukum, dan melanjutkan sampai gelar magister hukum pidana. Dan itu saya pandang perlu untuk bisa bermanfaat buat orang lebih banyak. جميل. إذن هي حماية الحق العام والحرص على الأمن والسلامة وخدمة المجتمع. ما الرابط بين أكاديمية الشرطة ثم مرة أخرى بكالوريوس جديد في القانون؟ Di Indonesia, polisi salah satu tugasnya adalah penegak hukum. Jadi penegak hukum itu pastinya menggunakan ilmu hukum dalam implementasi tugas-tugasnya. Dan hukum ini penting untuk menghadirkan keadilan bagi semua orang, termasuk orang yang lemah. Ini menjadi motivasi penting, dan itulah korelasi antara kepolisian yang tugasnya ada bidang hukum dengan ilmu hukum yang diperlukan untuk menjadi basis keilmuan di kepolisian. Dan satu lagi sebenarnya, kepolisian itu ada yang tugasnya polisi, tugas umum, menjaga keamanan ketertiban yang melakukan tugas di jalan, dan ada tugas penegak hukum. Saya lebih memilih kepolisian yang tugas penegak hukum. جميل. إذن بناء على ذلك ذهبتم إلى الماجستير في تخصص أدق في القانون الجنائي. Ya, dan setelah saya di kepolisian, saya bergabung di lembaga anti korupsi yang punya peran penting untuk memberantas korupsi di Indonesia. Dan dengan ilmu saya tadi, saya kemudian menjadi penyidik utama, penyidik senior yang mewarnai untuk bisa melakukan pemberantasan korupsi dengan maksimal, bahkan menindak pejabat-pejabat yang level yang sangat tinggi. جميل جميل، ما شاء الله تبارك الله. نسأل الله أن يزيد ويبارك في ما شاء الله حياة حافلة علمية وتخصصية دقيقة جدا. سعادة الأستاذ نوفل، ماذا عن أول بدايات وأول منصب شغلتموه؟ ما شاء الله شغلتم قائد شرطة، قائد عام شرطة، وشغلتم قائد فرق أمنية في أكثر من موقع. أول بداية، أول منصب تقلدتموه. Ya, pertama saya tugas di kepolisian, tentunya kepolisian tugas umum yang menjaga keamanan dan ketertiban. Saya menjadi perwira, menjadi koordinator untuk bidang tugas pengawasan itu. Setelah itu saya pernah menjadi komandan kompi pasukan untuk menciptakan atau membangun suatu kedamaian di Aceh di tahun 2000. Dan saya waktu itu membawahi beberapa bidang militer, polisi Brimob, dan polisi tugas umum, yang itu jumlahnya 140 orang. ما هي المهام الدقيقة يعني لهذه الفرقة، فرقة المهام الخاصة لحفظ الأمن في أتشة؟ أتشة طبعا من أشهر وأهم الموانئ القديمة التي كان المهاجرون الحضارم يأتون إليها أولا قبل أن يتوزع بعد ذلك إلى جزر جاوا أو جزر يعني إندونيسيا. ما هي طبيعة مهمة الفرقة الخاصة هذه وفرقة المهام الخاصة؟ Di Aceh itu pernah ada keadaan gangguan keamanan di mana ada separatis dan kemudian ditindak oleh pemerintah Indonesia dengan menurunkan pasukan di Aceh. Dan tahun 2000 itu dimulai cikal bakal pemulihan keamanan, dan saya ikut di sana untuk menjaga keamanan karena sebelumnya persoalan konfliknya banyak. Hingga kemudian di tahun 2004 atau 2005 terjadi perdamaian di Aceh sampai sekarang ini. إذا كانت مهمة لا شك يعني صعبة جدا، والاختيار كان ربما على شخصية قديرة كانت تتناسب مع هذه المهمة الصعبة. تمت معالجة المشكلة، وبعد ذلك انتقلتم إلى موقع آخر. ما هو المنصب التالي الذي شغلتموه بعد الفرقة الخاصة في أتشة؟ Ya, setelah di Aceh tahun 2000,
Saya kemudian menjabat beberapa kali sebagai kepala kepolisian sektor, Kapolsek, menjadi kepala investigator di beberapa wilayah kabupaten dan kota di satu provinsi di Sumatera, di Bengkulu, dan juga pernah menjadi investigator di provinsi untuk wilayah Provinsi Bengkulu. Dan setelah itu saya bertugas di KPK, dan itu berlangsung seperti yang saya ceritakan tadi, di mana saya bertugas untuk memberantas korupsi dan mendapatkan penanganan kasus yang besar-besar. بعد عدة مناصب كما أسلفتم في قيادة أكثر من موقع للشرطة، بعد ذلك صرتم في هيئة مكافحة الفساد. هذا ملف كبير جدا وتجربة أكيد يعني كان لها صداها وترتب عليها كثير من الإنجازات والجوائز، لكن في البداية يعني كيف تلقيتم خبر تعيينكم محقق في هيئة الفساد؟ Tahun 2007 saya bertugas di KPK, tapi proses ini melalui proses seleksi. Jadi saya mengikuti seleksi yang cukup ketat sehingga saya menjadi penyidik di KPK. Dan tentunya senang karena saya motivasi masuk di KPK itu melihat praktek korupsi yang begitu banyak dan korupsi yang begitu merusak dan korupsi yang begitu menyusahkan orang-orang. إذن العملية ليست بالسهلة أيضا مرة أخرى، ومرت بعدة امتحانات وتحقيقات أيضا قبل أن تكون في التحقيق. لكن أستاذ نوفل، ماذا عن أهم مواصفات المحقق الناجح؟ Kriteria penting untuk sebagai penyidik yang baik itu adalah yang pertama jujur. Itu poin utama atau sering kalau disebut sebagai integritas. Dan yang kedua, tentu dia harus punya logika yang kuat, yang baik. Karena sebagai penyidik, dia akan menegakkan hukum, itu berhubungan dengan aturan-aturan dan memahami pembuktian. Dan itu sesuatu hal yang sangat sulit. جميل. هل المقومات أخرى أيضا؟ Ada tentunya. Karena tadi ketika saya katakan sebagai logika, mengungkap suatu praktek korupsi itu sangat sulit. Karena orang berbuat korupsi itu dia biasanya punya kekuasaan, dia punya uang banyak, dan dia punya pengaruh untuk menutupi segala praktek kejahatannya agar tidak bisa diungkap. Oleh karena itu perlu orang yang punya kemampuan logika yang kuat dan punya kompetensi yang kuat sehingga bisa mengungkap itu. Selain dari memahami soal kemampuan teknis, tadi yang saya sampaikan soal kejujuran dan integritas, ini penting sekali karena ketika menjadi penyidik perkara-perkara besar, godaan banyak sekali. Orang ingin memberikan uang dalam jumlah yang sangat besar, menawarkan suatu jabatan atau pengaruh yang sangat besar. Disinilah kadangkala walaupun orang yang pintar, yang punya logika baik, tapi gagal ketika dia kemudian bisa dipengaruhi dengan cara karena dia tidak jujur tadi. Oleh karena itu menggabungkan antara kejujuran atau integritas dengan kompetensi atau keahlian dan kemampuan berpikir logik yang kuat, ini menjadi kekuatan utama untuk menjadi seorang penyidik. أستاذ نوفل، هل عرضت عليك بعض ربما العروض المغرية في مرات سابقة يعني؟ Di hukum terkait dengan korupsi, itu menawarkan uang itu bisa ditangkap. Jadi saya karena konsisten untuk menangkap pelaku-pelaku kejahatan, orang itu tidak ada yang berani menawarkan saya uang, karena menawarkan itu adalah bagian dari kejahatan yang sudah bisa ditangkap. Tapi saya sering mendengar upaya-upaya itu dicoba dengan menyampaikan melalui pihak ketiga, orang lain. Dan selalu sikap saya jelas, karena yang pertama kejujuran itu hal yang paling penting dan sangat mendasar. Kalau kemudian kita berbuat sesuatu yang tidak benar, dan kompromi dengan hal itu, maka kerugiannya sangat berat dan tidak bisa ditutupi lagi. ما شاء الله. إذن هي ما زالت الجذور الحضرمية والبصمات والأجداد والآباء كثيرا ما عرفوا عبر التاريخ بالأمانة وبالصدق وبالحرص على إحقاق الحق وإعطاء الحق ويعني عدم إعاقة وصول الحق إلى أهله.
في هذا الجانب أيضا ربما أنتم تعرضتم لكثير من التجارب. ما هي أهم أنواع الملفات، أهم أنواع التحقيقات التي حققتم فيها، مثلا في الجانب الجنائي فقط أم جانب الفساد العام المالي أم أيضا جوانب أخرى؟ Saya pernah mengungkap kasus besar terkait dengan petinggi atau pejabat tertinggi penegak hukum, yaitu Ketua Mahkamah Konstitusi. Saya pernah juga menjerat atau melakukan penangkapan terhadap beberapa jenderal polisi. Saya pernah juga kemudian mengusut terkait dengan anggota DPR RI, pernah juga beberapa menteri, beberapa gubernur, beberapa bupati, wali kota, dan banyak lagi pejabat-pejabat tinggi yang saya tangkap. Dan semua terkait dengan kepentingan kemaslahatan dan berhubungan dengan uang yang sangat besar. جميل جميل، وهذا أيضا يعكس الجدارة والقدرة هنا، ويعكس أيضا جدية الجانب الرسمي والحكومي في تنفيذ يعني أحكام التحقيقات وما يترتب عليها، والإجراءات القانونية تمشي على الجميع. نشيد بالجانب الرسمي هنا في الجانب الحكومي يعني كجمهورية أندونيسيا، وتسليطها لهذه الصلاحيات الواسعة للمحققين وإنفاذ القانون. ماذا عن التدريب والتأهيل؟ ربما مررتم بكثير من دورات مكثفة تدريبية نوعية، طبيعة هذا التدريب، المدربين، يعني فكرة عامة عن هذا التأهيل الذي أوصلكم بعد فضل الله عز وجل إلى هذا الموقع المرموق. قبل أن نستمع للإجابة مشاهدينا الكرام سوف نذهب إلى فاصل، نتابع الفاصل ثم نعود مرة أخرى لنستمع الإجابة الشافية والكافية من الأستاذ نوف البسويدان. شاهد الفاصل ثم نعود فلا تذهبوا بعيدا. عندما تكون القرارات الاستثمارية مسألة ثقة لا مجازفة، تبدأ مع صندوق سهالة. ندير استثماراتك العقارية بمنهج احترافي ذكي والمدعوم بمنصة سهالة العقارية السحابية المبتكرة. تتيح المنصة جمع وتثمين العقارات المؤهلة وفق معايير استثمارية دقيقة لتوفير تجربة ذكية وآمنة. نمنح مستثمرين عوائد مستقرة، إدارة احترافية للأصول، وحلولا رقمية متقدمة تضمن استدامة النمو. كما نقدم إدارة أملاك متكاملة بالتعاون مع جهات قانونية ومحاسبية معتمدة. سهالة التمليك، الاستثمار الآمن. من السعودية تبدأ الحكاية، ومن اليمن تصل الابتسامة. مع بن يعلى للصرافة حوالتك تنطلق بأمان وسرعة، وبمجرد ما تصل لليمن تستقبلها بكل بساطة عبر حضرموت باي من بنك حضرموت. بن يعلى للصرافة في السعودية وحضرموت باي في اليمن، حل واحد يقربك من أهلك مهما بعدت المسافات. في قلب الجمال الإندونيسي يقدم لكم فندق هيرزون تولي بونشاك تجربة إقامة استثنائية تجمع بين الفخامة والهدوء. استمتعوا بغرف أنيقة، أجواء مريحة، ضيافة دافئة، وموقع مثالي. هيريزون هو خياركم الأمثل. مرحبا مشاهدينا الكرام مرة أخرى من جديد، نعود ونواصل حوارنا. وكنا نتساءل قبل الفاصل عن التدريب ويعني نوعية التدريب وطبيعة هذا التدريب وأنواع المدربين الذي ربما صنعوا وصقلوا شخصية الأستاذ نوف البسويدان كمحقق أول في هيئة مكافحة الفساد في جمهورية أندونيسيا. ماذا عن التدريب أستاذ نوفل؟ Ya, memang gini, awal saya setelah masuk di kepolisian dan kemudian di KPK menjadi seorang penyidik, saya mengikuti pendidikan untuk menjadi seorang investigator. Tentunya pendidikannya beberapa kali pendidikan, ada pendidikan yang 1 bulan, 2 bulan, dan 3 bulan, tapi itu beberapa kali dan cukup banyak.
Setelah itu, saya mengikuti pendidikan terkait dengan untuk menjadi seorang auditor, menjadi auditor ahli untuk menjadi ketua tim lah di situ. Nah, disitulah ilmu yang diperlukan diantaranya untuk bisa melakukan tugas sebagai penyidik di KPK, perkara korupsi. Setelah itu, saya juga mengikuti pendidikan-pendidikan teknis di bidang cara mencari bukti dan lain-lain yang itu semua dilatih oleh orang-orang ahli dari Indonesia maupun dari luar negeri. Karena KPK itu dibentuk ketika setelah Indonesia reformasi, di mana ada perubahan kepemimpinan negara dan kemudian pergantian itu mendorong adanya upaya memberantas korupsi yang kuat. Dan dukungan dari banyak negara diberikan baik dalam bentuk uang ataupun pelatihan-pelatihan, sehingga banyak ahli-ahli yang memberikan pelatihan-pelatihan di Indonesia terkait dengan cara melakukan investigasi, terutama berhubungan dengan perkara korupsi, dan itu saya ikut di dalamnya. Saya terbiasa mengajar sejak pertama kali saya masuk di kepolisian. Mengajar ini menarik, karena dengan mengajar itu saya harus belajar. Inilah yang kemudian saya sendiri melakukan banyak teknik dan taktik yang baru, dan itu bahkan bisa menjadi teladan atau contoh di beberapa negara yang lain, yang teknik dan taktik itu kemudian mempunyai peran yang cukup besar untuk bisa mengungkap kasus-kasus yang rumit. جميل جميل، لا شك الإنسان دائما بحاجة إلى تطوير وإلى تأهيل مستمر وتدريب مستمر لا يتوقف. ماذا عن التحقيقات؟ ما شاء الله أنتم عملتم في أكثر من ملف، ربما تحقيقات حتى في جانب المعادن والغابات والمخدرات، والتحقيقات في الجانب الجنائي وجانب الفساد المالي والفساد الإداري. لكن في الجانب الجنائي ربما الجوانب الأخرى هذه لها شبكات ولها مجموعة من المشاركين. لو جلس أمامك شخص متهم بالجريمة الجنائية، كم يحتاج الأستاذ نوفل ليعرف أنه هو المجرم أم ليس هو؟ Ya, begini, melihat suatu pidana, kejahatan pidana, ini ada dua jenis paling tidak. Ada yang blue collar crime, kejahatan umumnya, kejahatan jalanan. Ada white collar crime, kejahatan yang tentunya dengan tingkat pendidikan dan cara-cara yang kebanyakan menggunakan transaksi keuangan ataupun terkait dengan pola-pola akuntansi yang cukup panjang dan rumit. Kalau kejahatan yang sifatnya blue collar crime, dengan memahami ilmu psikologi forensik dan kriminologi dan seterusnya, kita bisa melihat gerak-gerik untuk melihat kira-kira orang ini terbiasa berbuat kejahatan apa tidak. Sebaliknya, kalau yang satu lagi kejahatan terkait dengan white collar crime, itu perlu dilakukan dengan deteksi terkait dengan transaksi keuangan, terkait dengan pembukuan keuangan, dan bisa dilihat dengan beberapa metode untuk melihat suatu peristiwa, dan tentu itu tidak dalam waktu yang singkat. Tapi kalau blue collar crime mungkin dalam waktu 1 jam atau kurang dari itu kita bisa melihat perilaku dan kita bisa menduga, walaupun tentunya tidak bisa mengkaitkan dengan peristiwa yang mana. جميل، أكيد هذا الجانب كما بينتم، لكن ماذا عن يعني إذا ما وقفنا على مشكلة الفساد والفساد المالي، الجريمة البيضاء، يعني أنهك الدول العربية والإسلامية والعالم الإسلامي من وطأة الفساد. كيف نعزز النزاهة، نعزز ثقافة الأمانة في يعني الجانب الرسمي العام والجانب الفردي للمجتمع، يعني ككل وكأفراد، كيف نعزز النزاهة عند الناس حتى نحد من الفساد؟ Sebetulnya untuk mendorong agar praktek korupsi itu bisa ditekan, itu ada beberapa cara. Yang pertama, melakukan upaya penindakan, pencegahan, dan pendidikan yang dilakukan dengan bersama-sama. Penindakan itu dilakukan agar orang jera, orang tidak berani berbuat kejahatan. Pencegahan dilakukan agar orang sulit, tidak bisa bahkan, atau paling tidak sulit untuk berbuat kejahatan. Pendidikan diberikan agar orang sekalipun punya kesempatan dia tidak mau berbuat. Bicara penindakan,
Ini bicara terkait dengan bagaimana orang-orang yang berbuat kejahatan itu ditangkap, dihukum, uang hasil kejahatannya dirampas. Ini yang harus dilakukan. Pencegahan itu adalah bagaimana orang tidak bisa berbuat, perbaiki sistemnya, tata kelolanya dibuat dengan lebih baik. Paling tidak ada dua hal pentingnya yang harus diperhatikan. Yang pertama adalah akuntabilitas. Bagaimana semuanya akuntabel. Yang kedua, bagaimana semua hal terkait dengan transaksi keuangan dan tata kelola itu transparan. Semua orang bisa melihat dan diamati oleh banyak orang. Akuntabilitas dan transparansi ini akan membuat orang sulit atau tidak bisa berbuat kejahatan korupsi. Ditambah lagi dengan pendidikan. Pada dasarnya orang yang berbuat korupsi, orang berbuat kejahatan, mengambil haknya orang lain, itu orang nggak berakal. Kalau dia berakal, dia tidak akan mau berbuat. Kenapa? Karena pada dasarnya, baik itu dipahami dalam agama Islam maupun dalam perspektif yang umum, orang berbuat kejahatan itu merusak dirinya, masa depannya, dan para keturunannya. Ini yang sebetulnya selaras sekali dengan apa yang kita pahami dalam Islam. Dan bagaimana menguatkan iman dan seterusnya, dan itu bisa dijadikan jalan untuk mendidik. Sehingga orang sekalipun dia punya kesempatan berbuat korupsi, dia tidak mau karena berbuat korupsi atau mengambil hak orang merugikan dirinya sendiri. صحيح صحيح جميل جدا. وهذه إلمامة واسعة وموجزة ومركزة في جانب التوعية والرفع من مستوى النزاهة كثقافة عامة تصبح في المجتمع وفي يعني أجهزة الدولة. نحو هذا الرجاء لا شك هناك حاجة أيضا إلى الشجعان وإلى الأقوياء الذين يواجهون مثل هذه الجريمة، مثل هذا الفساد والإخلال بالحياة العامة. الأستاذ نوفل، شكلتم ربما علامة فارقة في عالم المواجهة، وربما دفعتم ثمنا غاليا وكانت تضحيات كبيرة جدا وفقدتم إحدى عينيكم. ماذا عن الحادثة التي وقعت في 2017 بسبب أيضا ربما اتصالكم بكثير من الملفات الحساسة ومواجهة الفساد؟ Ya, jadi waktu sekitar 2016, saya menangani kasus yang besar-besar yang berhubungan dengan orang-orang yang sangat punya pengaruh. Bahkan beberapa ada yang berhubungan dengan orang-orang yang punya senjata. Tetapi saya memahami bahwa amar ma'ruf nahi mungkar itu kewajiban dan itu harus dilakukan. Dan saya tetap menjalankan apa yang harus saya lakukan dengan seoptimal mungkin. Memang kemudian di suatu hari yang sebelumnya ada banyak upaya-upaya untuk membunuh, untuk mengkriminalisasi saya, memfitnah, membuat seolah-olah saya harus dipenjara atas suatu perbuatan yang tidak terjadi, dan upaya lain-lain yang itu semua dilakukan. Sebelumnya pernah ada upaya untuk menyuap, memberikan sesuatu tapi nggak pernah bisa. Upaya-upaya itu kemudian terjadi di sekitar bulan April di 2017, yang pada saat itu setelah pulang sholat subuh, saya dihampiri oleh suatu sepeda motor yang dikemudikan oleh seseorang yang cukup besar badannya, dan dia bersama dengan satu orang lagi, berdua orang, yang kemudian dia menyiramkan air keras ke muka saya dan mengakibatkan luka di wajah dan mata yang cedera yang sangat serius. Tapi poinnya adalah ini bukan persoalan besar. Persoalan besar adalah kalau saya berbuat kejahatan. Dan saya sangat yakin apapun yang terjadi adalah hanya bisa yang terjadi adalah yang ditakdirkan oleh Allah. Dan yang terjadi, yang ditakdirkan oleh Allah adalah yang terbaik. Sehingga saya nggak pernah merasakan risau dengan persoalan yang menurut saya bukan persoalan besar. Persoalan besar justru kalau saya berbuat kejahatan, saya berbuat maksiat dalam agama, atau saya melakukan sesuatu hal yang merugikan orang lain. Jadi saya tidak pernah merasa risau dengan kejadian itu. Dan juga faktanya sampai hari ini, saya masih diminta untuk menjadi dalam jabatan-jabatan tertentu. Sebagian besar saya menolak, tetapi saya sekarang ini menjadi Kepala Satuan Tugas Khusus Optimalisasi Penerimaan Negara yang langsung di bawah Kapolri. Dan saya punya kedudukan yang cukup baik, dan di situ saya dihormati. Jadi saya pikir saya beruntung karena saya tetap istiqomah untuk berbuat kebaikan dan kejujuran, dan semoga saya tetap istiqomah di waktu-waktu yang akan datang.
نسأل الله أن يلطف وأن يكتب أجركم، وما شاء الله يعني لا شك هذا موقف نحن فخورون به، وكل الشعب الأندونيسي يفخر بمثل هؤلاء الرجال الذين يقفون في مواجهة كل ما يضر المجتمع وإحقاق القانون. أستاذ نوف، هل نريد أن نتقدم قليلا لأن الوقت أدركنا؟ ماذا عن أهم الجوائز والجهات التي كرمتكم محليا هنا داخل جمهورية إندونيسيا؟ Selama saya bertugas, saya pernah mendapat penghargaan dari salah satu lembaga di bawah PBB yang diserahkan langsung oleh Mahathir Muhammad, Perdana Menteri Malaysia. Di هذا خارجيا نعم ماليزيا. Iya, نعم. Malaysia, maaf. Mahathir Muhammad, Perdana Menteri Malaysia, dan kemudian saya diberikan penghargaan juga setelah itu, sebelum itu, untuk bicara di forum PBB untuk menyampaikan terkait dengan upaya pemberantasan korupsi yang terbaik yang didorong untuk menjadi resolusi-resolusi bagi negara-negara lain. Saya pernah juga mendapatkan suatu penghargaan dari yang disampaikan oleh Kedutaan Besar Amerika di Indonesia, yang penghargaan itu dari FBI, tentang penanganan suatu perkara yang berat dan rumit. Dan kemudian salah satu perkara yang ditangani disebut sebagai perkara yang paling sulit di dunia. Semuanya penghargaan-penghargaan itu tentu baik sebagai motivasi, tapi tentunya saya tidak melihat itu sebagai suatu hal yang paling penting. Yang paling penting adalah saya tetap berbuat yang baik, dan saya istiqomah untuk di waktu-waktu yang akan datang. جميل جميل أستاذ نوفل. هذه كلها التكريمات التي جاءت من الخارج، لا شك كان صداكم دولي وعالمي وكبير وبعيد جدا. لكن ماذا عن أيضا التكريم الداخلي هنا المحلي من داخل جمهورية أندونيسيا؟ Ya, saya pernah mendapat penghargaan dari Presiden, Satya Lencana Darmanusa, Satya Lencana Ksatria Tamtama, 2 kali dari Presiden. Saya pernah mendapat penghargaan dari beberapa menteri, Menteri Kehutanan, beberapa lainnya saya lupa karena cukup terkait dengan hal-hal teknis, dan itu sangat lama yang lalu, mungkin lebih dari 15 atau 20 tahun yang lalu. Selain itu saya pernah mendapat penghargaan dari Kapolri dan penghargaan lainnya, dan saya pikir itu sebagai wujud bahwa perbuatan kebaikan pasti akan dihormati oleh orang lain. أستاذ نوفل، في أخير يعني نحن ربما نتحدث عن فساد مالي وإداري وعن مشاكل معقدة وصعبة وربما لها ارتباط أحيانا خارجي ودولي. ماذا عن المافيا الفساد الدولية؟ أحيانا تشعر أنها أقوى من بعض الدول، يعني هل هي قد تكون هذه المافيا أحيانا جزءا من أدوات وربما تستخدمها بعض الدول الكبرى؟ Ya, saya yakin banyak negara yang punya mafia-mafia besar, bahkan mafia itu bisa mengendalikan negaranya, dan bisa jadi dalam hubungan antar negara mereka menggunakan mafia untuk mendapatkan keuntungan, tapi itu terlalu besar ya, dan saya nggak pernah bisa menjangkau di level itu. Yang saya lakukan adalah setiap kejahatan yang dilakukan dan mengambil kekayaan dari negara Indonesia, tentu ketika saya sebagai penyidik, saya punya tugas untuk mencari tahu dan kemudian mengejar dan mengambil kembali uang-uang yang diambil atau harta-harta kekayaan yang diambil tadi. وربما أحيانا مرتبطة بجهات خارجية يعني دولية، يعني هل لكم تواصل مع بعض الجهات، تنسيق مع بعض الأجهزة الدولية؟ Ya, tentu dalam melakukan kegiatan investigasi, apabila ada di luar wilayah Indonesia, teritorial Indonesia, maka kami selalu berkoordinasi dan saling membantu dengan lembaga-lembaga anti korupsi ataupun otoritas-otoritas negara di banyak negara. Dan sering juga ada pertemuan-pertemuan yang sifatnya rutin beberapa negara yang membentuk suatu konvensi atau kesepakatan untuk dalam rangka saling membantu ataupun saling mendukung dalam upaya investigasi untuk mengejar pelaku-pelaku kejahatan. جميل جميل. لا شك أن اليوم العالم أصبح قرية واحدة، وأكيد التنسيق لابد أن يكون على مستويات عليا بحجم نوع الجريمة وامتدادها. الحديث لا شك له شجون وربما تشعبات كثيرة، وقد لمسنا بعض الملفات وبعضها لم نستطيع وأدركنا الوقت. مشاهدينا الكرام، مشاهدي تلفزيون حضرموت، في ختام هذه الحلقة الشيقة
التي ربما لا ندرك الكثير من ملفاتها وتشعباتها الجمة. وما شاء الله حياة الأستاذ نوفل حياة حافلة كضابط عسكري في الأمن العام، وكذلك أيضا كمحقق أول في هيئة مكافحة الفساد على مستوى جمهورية أندونيسيا، وحاصل على عدة تكريمات وجوائز دولية ومحلية. لكن لابد أن نأتي للختام. في ختام هذه الحلقة نشكركم جزيلا، وباسمكم أيضا نتوجه بجزيل الشكر والتقدير لسعادة البطل الشجاع المحقق أول الأستاذ نوفل باسويدان. شكرا جزيلا لكم. وختاما سوف نذهب إلى علم من أعلام تاريخ حضرموت، فإلى علم هذه الحلقة. مرحبا مشاهدينا الكرام، في خاتمة حلقتنا هذه نكون مع علم من أعلام تاريخ حضرموت. علم حلقتنا هذه هو الجراح ابن الضحاك الكندي. الكندي نسبا ينتسب إلى كندة بحضرموت، وكان عليه رحمة الله إماما نقل كثيرا من المسائل العلمية وخصوصا فيما يتعلق بالعقائد، ولهذا اعتمد عليه الإمام البيهقي أبو بكر البيهقي عليه رحمة الله في كتابه الأسماء والصفات. والإمام البيهقي كما هو معلوم إمام علم، وهو من أعظم الناس خدمة للمذهب الشافعي. قال الإمام الجويني: كل شافعي للشافعي عليه منه إلا البيهقي، فللبيهقي على الشافعي منه لأنه أكثر من نصر مذهبه، وذلك بجمعه بالسنن الكبرى وغيرها من النصوص التي وثقت مسائل المذهب. الإمام البيهقي ألف كتابه الأسماء والصفات. في الأسماء والصفات نقل كثيرا عن هذا الإمام الجبل الإمام الجراح ابن الضحاك الكندي، وهو الكندي نسبا لكنه أيضا عاش بالعراق وعاش بالشام، فهو شامي عراقي مسكنا. وبذلك نأتي إلى ختام حلقتنا هذه من برنامجكم جذور حضرمية. وشكرا جزيلا في ختام الحلقة لراعي هذه الحلقة وهذا البرنامج، الراعي الرسمي بنك حضرموت، والراعي الرسمي شركة سهالة التمليك المحدودة. ختاما نستودعكم الله، وإلى لقاء في حلقة قادمة. من حضرموت سلام للأولى، رحلوا شرقا وغربا سادوا أينما ارتحلوا. من حضرموت سلام للأولى، رحلوا شرقا وغربا سادوا أينما ارتحلوا. يا مسقط الرأس والأجداد تندبكم نحو الجذور، هلموا ها هنا المثل. قم فاسأل الكون عن تاريخ أمتنا، لحد الغزاة ولحن الشوق ينفتل. قم فاسأل الكون عن تاريخ أمتنا، لحد الغزاة ولحن الشوق ينفتل.